And if anybody has any questions they would like to ask, then please go ahead. ใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะอยากจะถามพระอาจารย์ว่าหนูจะบาปไหมถ้าหนูพูดโกหกโดยไม่ได้ตั้งใจคือว่าหนูทำงานอยู่ที่บ้านพักคนชราแล้วถ้าบอกเขาความจริงเขาโกรธแล้วเขาจะ get agitated เราต้องพูดไปตามเขาไม่ให้เขา upset ไม่ให้เขาเสียใจsuppose I want to go home I want to go home I want to drive but they don't drive they're in the nursing home they don't have a key they retire they live there and they said I want to go home I want to go see my kids where's my husband and I said your husband don't live anymore he passed away and like your husband don't live here with you I cannot tell him the truth I have to do a little white lies am I gonna be a sinner แปลก่อนเขาเป็นแปลเลยครับแปลเลยครับพระอาจารย์ว่าหนูจะบาปไหมถ้าหนูพูดโกหกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจถ้าโกหกถ้าพูดแล้วเนี่ยเป็นอาชีพค่ะเป็นอาชีพถ้าพูดแล้วไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคนอื่นตัวเราและคนอื่นก็ไม่เป็นไร Speaking of like these small white lies, if they are not of any harm to oneself or to another person, then there's no great damage which is caused by doing so. แต่ถ้าจะดีที่สุดและถ้าเรื่องของธรรมะนะสัจจะบารมีศีลบารมีสำคัญ However, ultimately in terms of practice, this development of satya, being truthful and keeping one's word, then it's good to have satya and to keep the precepts fully. อาตมารักษาศีลข้อเนี่ยก็ไม่พูดโกหกตั้งแต่ป.2 ป.3 นะอายุ 7-8 ขวบมั้งตั้งแต่ 7-8 ขวบรักษาศีลจะไม่พูดโกหก For myself, this precept of not lying, I've been keeping this since the age of about 7 or 8, not speaking any lies. ถ้าเรามีสัจจะบารมีมีศีลบารมีพูดอะไรพูดแต่ความจริงทำให้จิตใจเราสบายใจไม่ต้องกังวลใจว่าพูดประโยคไหนก็เหมือนกันหมดตลอดไม่ต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้น Because if one has this quality of satya, being truthful and keeping the moral precepts, then one does not feel any remorse that comes to one through from speaking any mistruths, and you don't always have to keep thinking about trying to have consistency with your speech. There's no evasiveness there. ทำอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กพออายุ 17-18 มีเพื่อนเป็นวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยเขาก็จะขนานนามกันมาว่าให้คนโกหกไม่เป็น And so in my own life, since the age of about 17 or 18, all my friends would always consider me as someone who doesn't know how to lie. พูดแต่ความจริงสบายใจ Because if you only speak the truth, then one actually feels quite at ease with oneself. อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ใช่ค่ะแต่บางครั้งหนูพูดความจริงไม่ได้พูดเขา You tell them the truth, they get mad, they get agitated, they won't calm down. The pills not even do anything. So the nurse said, you have to lie. You have this is what you have to say to go along, so they calm down. I have to live in their world. They don't live in my world. แปลให้พระอาจารย์ฟังหน่อยงงนะงงเดี๋ยวเป็นไทยดิมึงอังกฤษก็บางที่ก็เขารู้สึกก็ต้องโกหกเขาบ้างเลยครับเพราะว่าก็ต้องเหมือนกับว่าต้องเข้าไปในความจริงของเขาแต่ที่อยู่ในความจริงทั่วไปนะครับว่าในโลกของเขาเขาก็มีความหลงบางทีเขาคิดว่าอย่างเช่นแบบสามีอาจจะยังมีชีวิตอยู่แต่โดยจริงก็ไม่มีชีวิตอยู่อะไรในลักษณะนี้ครับเพราะนั้นไม่รู้นะแต่ว่าเราคิดว่าเราต้องพูดให้เราต้องพูดความจริงให้คนก็ยอมรับความจริงคือว่าสมมติว่าสามีไม่มีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ไม่ก็บอกความจริงก็คนต้องยอมรับความจริงและปรับใจให้ได้จะดีกว่าเราก็รักษาศีลเราด้วยแล้วพูดให้เขาเช่นเราเคยมีหมอมาถามว่าถ้าคนป่วยถ้าคนป่วยเนี่ยอาการไม่ดีเราจะบอกว่าไงมาว่าก็บอกความจริงไปเลยว่าสิทธิของร่างกายเขาชีวิตเขาสามารถที่เขาต้องรับให้ได้ไม่จำเป็นต้องไปปกปิดว่าเขาต้องมีที่ว่าอายุเขาจะสั้นเนี่ยแต่บอกเขายังมีเวลาอยู่มากปั๊บบางทีเขาไม่ได้เตรียมอะไรมันไม่ได้เราพูดเอาความจริงไป
ทุกคนต้องยอมรับความจริงถึงแม้ทีแรกจะมีความทุกข์หรือความกังวลใจก็ตามแต่ว่าสติความฉลาดก็จะปรับจะพัฒนาไปเอง It's much better to speak the truth, to be honest with people, even if it seems like they will have trouble accepting such things. But then that person has to learn how to make that adaptation to accept the truth. And so, for example, even doctors have asked me if someone is terminally sick, what should I tell them? So I told them just to be honest with that person and tell them how long they actually have to live. Sometimes doctors throw out this hope of making them think that they have longer than they actually have, and so it causes some people to actually not to accept the true fact that they're about to die and how much longer they have to live. หนูอยากจะทราบว่าทำยังไงถึงจะสร้างพลังใจให้ตัวเองขยันแล้วก็ปฏิบัติได้นานๆค่ะบางทีเพราะว่าหนูรู้สึกว่าขี้เกียจบ้างในบางครั้งนะคะพิจารณาถึงสิ่งที่ทุกคนไม่ค่อยอยากคิดคือพิจารณามรณานุสติอยู่เสมอจะทำให้เรากระตุ้นเตือนจิตใจเราไม่ประมาทเราจะรีบเร่งบำเพ็ญบุญบารมีกระทำความเพียรได้มากขึ้นJust asking, how does one actually motivate oneself to wish to practice or to have consistency in practice? And so, to do so, one should actually reflect upon something which most people don't want to reflect upon, and that is the nature that we all have to die. Because if one reflects upon death, then it's a stimulus, it motivates us to actually make good use of our time. เราต้องหาอุบายให้เกิดกำลังใจที่เข้มแข็งในการที่จะกระทำความเพียร So each person must find their own means, their own skillful means of being able to motivate themselves to practice. ส่วนมากจะมาใช้มรณานุสติมันได้ประโยชน์มากเลยทำให้กระตุ้นเตือนจิตใจว่าชีวิตเรามันไม่แน่นอนนะความตายเป็นสิ่งที่เราหนีไม่ได้เราก็รีบเร่งที่จะทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ For myself and my own practice, I got great results from contemplating death. Always thinking about the imminence of death actually motivated me to practice a lot. แล้วที่ไม่ให้แล้วพิจารณาที่บอกว่าไม่ให้ละตัวเราของเราเนี่ยเราต้องปฏิบัติเอาใช่ไหมคะไม่ใช่คิดเอาว่านี่ไม่ใช่ตัวเรานะแต่เราต้องปฏิบัติให้มันถึงให้มันเห็นเองใช่ไหมคะมันใช้สติความฉลาดคิดในเบื้องต้นได้แต่เสร็จแล้วต้องมาบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาถ้าไม่มีกำลังของสมาธิกำลังสติปัญญาพิจารณาร่างกายมันไม่เห็นความจริงต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานเพื่อมีสติมีปัญญาพิจารณาร่างกายนี้ใจเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ยึดตัวตนร่างกายนี้ใจเราจึงจะปล่อยวางได้แต่ในเบื้องต้นนั้นเราอาจจะคิดก็ได้บางทีอาตมายังไม่ได้เป็นฆราวาสเป็นเด็กเนี่ยไม่เคยได้ทำสมาธิหรอกแต่วันหนึ่งอายุ16-17ไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนแต่มีสติมีความคิดหน่อยว่านี่ร่างกายเราไม่ใช่เหรอทำไมเราเจ็บไข้ได้ป่วยทำไมเราใจเราบังคับบัญชาหายไม่ได้เมื่อคิดเงี้ยมันก็ถอยใจมาก้าวหนึ่งแล้วพิจารณาว่าแสดงว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ใจนี้ใจนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้เราเลยมีความเห็นว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยอาศัยร่างกายเป็นชั่วคราวเท่านั้นนี่ปัญญาอย่างน้อยๆมันก็พิจารณาไปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่นิ่งนอนใจมันไม่เชื่อว่าร่างกายนี้เป็นเราเพราะมันไม่สามารถบังคับบัญชาให้หายป่วยได้มันคิดว่าตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนอายุ16-17เนี่ยเราก็คิดว่าร่างกายของเราแต่เมื่อมันมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นปั๊บทำไมเราบังคับบัญชาไม่ได้ปั๊บเมื่อบังคับบัญชาไม่ได้เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่เราแล้วนี่เราก็เลยไม่นิ่งนอนใจไม่วางใจว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ให้เต็มที่แปลบ้างย่อแต่ให้ได้ใจความ
Question is going along the lines of, in terms of letting go of attachment towards the body, it's not merely that we just think about the body and so as to let go. And so the answer is that it's letting go of the body, attachment towards the body. Yes, it's not an intellectual exercise. One can reflect upon the body in ways to develop a right perspective towards the body, but to actually let go of attachment towards the body, then one must be developing this full path of sila, samadhi and panya, and one needs to have this foundation of samadhi, because the strength of concentration actually provides the faculties of mindfulness and wisdom to be more incisive in the way that they can contemplate things and actually penetrate deeper towards the truth. If one does not have the support of concentration, then one's thinking actually does not probe very deeply, and so one can not let go of any attachment towards the body. It's merely just a more superficial kind of approach to contemplating the body. And as for myself in my own life, at the age of about 16 or 17, I can remember once having a fever and just asking myself, if this body was truly my own, I should be able to tell the body to get better. And then realizing that one can't do that, it actually started to change my own perception towards the body, to actually see that we're not truly in command over the body, and that the body is not truly oneself.มาที่นี่ดีอย่างหนึ่งโยมที่มาวัดไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนวัดอภัยคีรีที่วัดอภัยคีรีมีปัญหาเยอะญาติโยมถามปัญหาเยอะแต่มาที่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาสบาย It's nice coming here. There's not many questions. The time that I spent at Abhayagiri, there were so many questions. The questions just never ended. อยากจะฟังธรรมะจากพระอาจารย์มากกว่าอยากให้อาจารย์สอนธรรมะมากกว่าก็ให้ธรรมะย่อๆนั่นแหละเป็นใจความแล้วเราก็ต้องนำไปปฏิบัตินะนี้การศึกษาตำราหรือการได้ยินได้ฟังอันนั้นเป็นเพียงแนวทางในการปฏิบัตินี่เราทุกคนต้องน้อมนำมาปฏิบัติมันก็จะเกิดผลเกิดขึ้น So by merely studying or listening to the Dhamma, that just serves as a guideline for the practice, but one must take the practice away and actually implement it and apply it to one's life. And this is the way to gain results from the practice. Yeah. Speaking of applying the Dhamma to one's life, when I come across very difficult or unskillful people, I can wish them metta and can easily bring up the desire for them to be well and happy. But I'm usually wishing that they are well and happy somewhere else. What have you found to be a good practice of developing equanimity between unskillful or people with unpleasant actions versus those that we would wish more to be with? ก็ในการเจริญอารมณ์แบบอุเบกขาต่อคนนะครับให้ใจเป็นกลางก็พูดถึงบางทีก็พยายามมีเมตตาต่อคนแต่ถ้าเจอคนที่แบบนิสัยไม่ดีเป็นคนแบบศีลไม่ดีนิสัยไม่ดีบางทีอาจจะคิดว่าก็ให้คนนั้นมีความสุขในชีวิตแต่ว่าให้มีความสุขที่อื่นไม่อยากจะให้อยู่ใกล้ๆนะครับเลยก็การที่จะหาอุบายที่จะปรับใจให้เป็นกลางไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ทำยังไงครับก็ต้องแล้วแต่อุบายปัญญาเราที่จะผลิตขึ้นมาการเจริญเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดีอยู่แล้วภายในใจเราแต่การที่ปรับใจเป็นอุเบกขานะเราต้องฝึกใจของเราไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ที่จะสอนใจเรา We should always be trying to develop
metta towards all beings, and yet when it comes to developing equanimity or having an equanimous attitude towards other people, then that will depend on each person's own means or techniques, whatever, that they're going to use to develop this, and often it quite relies on experience as well. วิธีของอาตมาเนี่ยอาตมาจะไม่สนใจในเรื่องของบุคคลอื่นถ้าเราตาเราเห็นหูได้ยินว่าเขาทำอะไรไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขาถ้าเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีเขาได้รับสิ่งที่ไม่ดีถ้าตาเราเห็นหูได้ยินว่าเขาทำในสิ่งที่ดีก็เป็นเรื่องของเขาระวางใจให้เป็นกลางให้เป็นเบกขา In my own practice of developing equanimity, what helped me was to pay little attention towards other people, and so whatever they would do or say, then even if you were to hear or see something, then quite often just leave it. Well, if it's a bad action, then they receive the fruit of that. If it's good, they receive the fruit of that, and so their actions are completely their own, and that you don't actually get involved in that as well. I'd like to ask if you can help me understand the relationship between Chitta and Winana, the sense consciousness. How are they related to each other? เราอยากจะทำความเข้าใจระหว่างจิตกับวิญญาณมันเกี่ยวข้องกันยังไง มันเกี่ยวข้องเหมือนว่าจิตมันหลงไปยึดมั่นวิญญาณว่าเป็นจิตกับวิญญาณภาษาของสมมุติถึงคนนี้เรียกว่าจิตวิญญาณแต่จริงๆจิตก็เป็นจิตวิญญาณก็เป็นวิญญาณวิญญาณคือการรับรู้นะจิตวิญญาณเนี่ยจิตมายึดวิญญาณเป็นจิตก็เลยเรียกว่าจิตวิญญาณเช่นตาเห็นรูปหูเห็นเสียงเรารับรู้ขึ้นมาการรับรู้เนี่ยเป็นวิญญาณที่รับรู้ขึ้นมามันจริงๆไม่ใช่จิต It's a common expression when people use the words together, Chitta Viññāna, and so, but actually the two are distinctly separate. And so Viññāna is like sensory consciousness, it's the knowing. So like whenever you have sensory contact, Viññāna is what knows that sensory contact when it takes place. But actually, in truth, that is not the Chitta. They are two distinctly separate things. แต่ในเบื้องต้นนั้นเราจะไปแยกจิตออกจากวิญญาณไม่ได้หรอกต้องใช้จิตวิญญาณเนี่ยพิจารณาละความโลภละความโกรธละความพอใจความไม่พอใจออกจากใจเราก่อนละไปเรื่อยๆก่อนละกิเลสอย่างหยาบไปก่อนแล้วมันจะเห็นกิเลสอย่างละเอียดเองแล้วจะมีอุบายปัญญาที่จะพิจารณาละเองทีหลัง But initially in the practice, it's not able to actually separate those two out because due to delusion, the mind attaches to Viññāna and identifies with that as being the mind itself, and so the two they go together. However, once one gradually lets go of the more coarse defilements like greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, when the coarse defilements have been let go of and one then starts working on the more subtle defilements, then one actually starts dealing with the workings of the mind, and that's when you actually start to separate those two out. อาจารย์มีอีกคำถามหนึ่งค่ะคือว่าเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเป็นคนที่ไม่มีความสุขมากเลยค่ะ very unhappy person every time she comes to work she complains every morning and people are rude เพื่อนที่ทำงานเป็นคนที่ไม่มีความสุขมากเลยเวลาเขามาทำงานเขาจะบ่นทุกเช้าและไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เขาแล้ว she sees everything unhappy ภาษาไทยก็ได้เดี๋ยวให้เพลงแล้วหนูจะช่วยเขาได้ยังไงคะคือว่าหนูจะไม่พูดกับเขาเลยว่าหนูจะเดินหนีทำไปไม่สนใจเขาไม่มีความสุขเขาบ่นตลอดเวลาบ่นเรื่องครอบครัวบ่นเรื่องเงินทำงานได้น้อยไม่พอกินอะไรอย่างเงี้ยหนูควรจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาไหมหรือว่าปล่อยเขาไปไม่สนใจอะไรเงี้ยมีแต่คนไม่ชอบเขาสงสารเป็นคนที่น่าสงสารคือว่าถ้าเรารับฟังเรื่องของเขาแล้วทำให้เราวุ่นวายใจเราก็ต้องทำใจเป็นเบกขาปล่อยเข้าไปไม่แต่ว่าไม่สบายคือหนูอยากช่วยถ้าอยากช่วยเรามีเมตตาอยากช่วยก็
หนูบอกว่าให้มานั่งสมาธิ ก็ถูกแล้ว ค่ะ ก็ถูกแล้วนั่งมาที่มันจะทำให้ใจไม่ฟุ้งซ่าน ค่ะ ก็ถูกแล้วล่ะ ค่ะ ก็ที่บอกก็ถูกแล้ว แต่คนอื่นไม่หนีหมดเลย อืม ไม่มีใครสนใจเขา ก็พอตัวรอดแล้ว เขารับภาระไม่ไหว เขามาหากับคน รับภาระไม่ไหวก็หนี Just unhappy person. Just asking about how to help. She has a work colleague who's very unhappy and complains a lot, and all the other people that work around this person and basically don't want to even come in close. They don't find them a pleasant person to be around. So actually, how do you go about helping such a person? And so she was saying that she told this person to try sit meditation from time to time, and so Ajahn was saying, well, that's correct. If they learn to practice meditation and make their mind peaceful, then actually it may change their mental state. Sometimes if one wishes to help somebody, but then one cannot truly be of any assistance to them, then you have to learn how to be equanimous to the situation around you. But if you see that they are open to being helped, then you can offer them advice, like she has, to sit in meditation and to change their outlook. I guess I would wonder why what you hope to gain from meditating, and I guess what you hope to teach other people by meditating. เขาก็ยังสงสัยว่าการประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการปฏิบัติธรรมหรือว่าในการที่จะบอกคนอื่นให้ปฏิบัติธรรมนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับเราทำเองเพิ่งจะรู้เองแบบหลวงพ่อชาท่านก็สมัยก่อนเกือบ40 ปีท่านมาต่างประเทศท่านก็สอนชาวต่างประเทศว่าถ้าอยากจะรู้ว่าผลไม้เนี่ยแอปเปิลเนี่ยมันหวานมันกรอบยังไงอร่อยยังไงเราต้องรับประทานดูเพิ่งจะรู้อันนี้เหมือนกันเราอยากจะรู้ว่าได้รับประโยชน์ในการปฏิบัติเราต้องทำJust to see what the benefit is that comes from practice, then one has to actually put the practice, lead it into one's life and actually implement it. And then you will see for yourself actually the benefits that you get from this. It's just like when Ajahn Chah, when he went overseas like 40 years ago from teaching Westerners, if you want to know what the taste of an apple is like, if it's crisp, fresh and tasty and sweet, then you must bite it yourself. Right. Yeah, somebody else can't bite it and tell you about it. You have to try eating it yourself. Right. Right? For sure. Okay, and so this is how you get to know the benefits that you get from the practice. Right. Yeah. Okay. Good stuff. Thank you. เราอยากจะใจเราฟุ้งซ่านเนี่ยเราไม่อยากจะมีความคิดฟุ้งซ่านไม่อยากจะมีความคิดที่ไม่ดีเนี่ยเราต้องฝึกจิตให้ใจเราสงบถ้าใจเราสงบเราจะได้สัมผัสความสุขของสมาธิคือมีปิติมีความสุขมีเบกขาจิตเราจะเข้าไปสัมผัสความสงบของสมาธิ Like say for example, if your mind is very restless and you're thinking a lot of unwanted things, and so if you try sitting meditation frequently and you're able to make the mind peaceful, and you can experience the rapture and the happiness and the equanimity that can arise when the mind becomes peaceful, then you will see the benefit of practicing concentration. แต่นี้เราต้องมีความอดทนมีความเพียรต้องฝึกทำเองมันเพิ่งจะได้รับผลนั้นอันนี้ครูบาอาจารย์ไม่สามารถทำแทนเราได้เพียงแต่บอกแนวทางในการไปปฏิบัติแล้วเราต้องไปฝึกทำเองถ้าเรามีความอดทนมีความเพียรเราก็จะพบกับความสงบของใจเราเอง In going about the practice though, one has to be patient. Just keep putting forth a lot of effort. When you meet with teachers or anything, all they can do is point out the guideline of the practice or teach you the direction that you should be going. But you have to walk the path yourself, and so you have to do the practice yourself to actually see the results that come from it. I see.
ที่ไม่มีคำถามอันนี้กลางคืนจะประชุมด้วยเนี่ยไม่ก็มีปัญหาเลยสบายชื่อว่าโยมแม่นะยังไม่มีอะไรถามได้ So for using the body as a focus for meditation and using walking meditation, sometimes I take a broad view of my body moving through the space. Sometimes I focus on one place, the bottom of my feet or some particular place. Do you have any suggestion for how to kind of decide which way to do it? Do you have suggestions for walking meditation? เวลาเดินจงกรมควรกำหนดอะไรดีนะครับอย่างเช่นแบบแม่ของอาจารย์ก็ว่าบางที่เวลาเดินอยู่ก็พยายามแบบให้รับรู้แบบกว้างๆแค่ให้รู้ว่าร่างกายมันกำลังเดินอยู่แต่บางที่ก็กำหนดที่เท้าเวลาสัมผัสพื้นนะครับการเดินจงกรมเนี่ยเป็นยาบทที่หยาบนะหลวงพ่อชาท่านสอนให้กำหนดสติที่เท้าสัมผัสพื้นไม่ให้กำหนดลมหายใจเข้าออกนะให้กำหนดสติที่เท้าสัมผัสพื้นแต่ว่าถ้าผู้ฝึกใหม่เนี่ยถ้าบางทีสติยังไม่เข้มแข็งเนี่ยกำหนดที่เท้าสัมผัสพื้นแต่จิตมันยังคิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยให้คิดพุทโธควบไปด้วยถ้าก้าวเท้าขวาออกเท้าสัมผัสพื้นก็เลิกในใจว่าพุทก้าวเท้าซ้ายสัมผัสพื้นก็เลิกในใจว่าโธเนี่ยกำหนดพุทโธไปเรื่อยหรือว่าก้าวเท้าซ้ายออกก่อนก็พุทเท้าขวาโธเนี่ยให้กำหนดสติอยู่ที่กรรมบริกรรมพุทโธแล้วก็ที่เท้าสัมผัสพื้นให้สัมผัสกันเท้าสัมผัสพื้นก็เลิกในใจว่าพุทอีกข้างก็โธแต่ว่าถ้าจิตคนที่มีสติที่ดีหน่อยที่เข้มแข็งหน่อยนะก็ไม่ต้องบริกรรมพุทโธก็ได้ให้รู้เท้าสัมผัสAjahn Chah himself, he did teach that the walking of meditation should be regarded as being a coarse posture, and so one should not take a refined object while walking, so one shouldn't be watching the breath while walking meditation. It's better just to stay on watching your feet contacting the floor. And if your awareness is good, and your mindfulness is good at the time of walking, you can just be aware of the feet contacting the ground. However, if you're walking meditation, your thoughts are still coming and going in different places, then to stop this, then you should also be using the meditation word Buddho. Says the right foot steps out or the left steps out. You use the word put and then to and do that. And use the word Buddho as a way to cut out all this unnecessary thinking. And then once you realize that your mind is becoming more peaceful and your sati has grown a bit stronger, then sometimes you can discard the word Buddho and just be aware of your feet contacting the ground as you walk. Okay. By the way, I'm from Wadavagiri. I wanted to ask you about the development of faith, Oneself, and what you'd suggest. Coming from the West, it's often something I've seen come up as a question from other monks and myself, just the best way to develop faith, having not come from a Buddhist culture. And sometimes in my own practice, just seeing that there can be difficulty in developing faith towards the Triple Gem. So, sort of putting yourself into that perception of understanding, like where we didn't grow up as Buddhists, but yet it's a necessary and helpful element of the practice. What suggestion does Ajahn have in terms of developing faith, other than kind of just seeing it through the practice working? That's all I try to work with in my talk. ก็ท่านก็ถามว่าในเรื่องการเจริญศรัทธาให้ศรัทธาแบบเข้มแข็งขึ้นนะครับโดยที่โดยท่านเองหรือฝรั่งทั่วไปก็ไม่ได้เกิดมาในวัฒนธรรมที่เป็นพุทธนะครับบ
บางทีก็ศรัทธาของเราอาจจะไม่เข้มแข็งเหมือนชาวเอเชียโดยทั่วไปนะครับก็เลยท่านที่จะสร้างให้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยนะครับโดยไม่ต้องอาศัยการปฏิบัติที่จะเห็นผลจึงจะมีศรัทธาครับแต่ให้มีศรัทธาโดยทั่วไปก็ต้องอยากจะหาอุบายที่จะเจริญศรัทธาขึ้นมาครับก็ให้ระลึกถึงปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างระลึกถึงปฏิปทาของพระสาวกทั้งหลายเป็นแบบอย่างว่าท่านดำเนินปฏิปทามาเช่นไรจึงทำให้ใจของท่านมีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น Giving rise to faith, it's good to always recollect or read as to how the Lord Buddha, how he went about his practice over lifetimes to cleanse and purify his mind, or Arahant disciples read how they have practiced in their life and to actually purify the mind. ถ้าเรามีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์ทางร่างกายเห็นความทุกข์ภายในจิตใจของเราถ้าเราต้องการที่จะออกจากความทุกข์มันจะทำให้ใจเรานั้นมีศรัทธาในการที่จะประพฤติบัติ And try and have the mindfulness and the wisdom to actually see the suffering that comes to us through having this physical body, or the suffering that arises in the mind. And if you can see that, then you'll naturally wish to find a way to step away from that suffering. And so when you do that, then you will seek out this path of practice, and it will motivate you to go about the practice. It will naturally give rise to faith to practice. ถ้าเราไม่มีสติปัญญาที่เห็นความทุกข์ด้วยใจเราแล้วมันก็จะไม่ทำให้ใจเรานั้นกระตือร้นในการไปปฏิบัติแต่ถ้าเราเห็นความทุกข์ด้วยใจหรือด้วยปัญญาเนี่ยมันจะทำให้เรามีความตั้งใจในการที่จะปฏิบัติหรือการกระทำความเพียรเพื่อที่จะทำลายกิเลสภายในใจของเรา Because if one has the mindfulness and wisdom to see suffering that comes and arises in one's heart, then this will naturally motivate one to practice so as to go beyond suffering. However, if one does not see suffering, then one will not have the faith to actually go about the practice to actually to go beyond suffering. ถ้างั้นก็เอาแค่นี้เนาะตอนคืนแล้วก็ถ้าโยมพระมีปัญหาอะไรก็กลางคืนอีกทีตอนทุ่มหนึ่งเนาะ Okay, so if there's no more questions at the moment, we'll probably bring it to an end. And for those who are staying here or the Sangha, then tonight at 7 o'clock, if anybody wants to come out and has any questions, then please feel free to do so.